NRC alam ke West Karbi Anglong Jengkha along bangphli kachingnang. Bokolia BJP asai hem along kechengsi BJP East Karbi Anglong ST Morcha amei kangni. Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kevangmi Boro aphan ST Hill aman pilongle ASDC, KSA, KNCA atum Boro alamdon along kedo class nerkep ingthan nangji pu kehang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong along kedo keton kelang raikom atum Paipai 11 arni NRC along men kethapji aphan tangka aron re pen kerung akoi pen bangphli aphan nepchek pusi KAT News along birta nangpale. Hem kangsam alhi keman amen atum ke Surjodeo Chauhan, Haryali Chauhan, Radheshyam Chauhan lapen Chandresh Chauhan henlo. Bokolia BJP asai hem along Paipai 11 arni kechengsi BJP East Karbi Anglong ST Morcha lapen Langsomepi Block Mondol ST Morcha amei pado. Song ameiphu Himari Terang chepahemphu pen kepado amei along East Karbi Anglong District Committee ameiphu Rupmo Tokbi, VDC ameiphu Khoyasing Teron pen chenglok pen an song along kacherapdun abangphu atum chetongdun. Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kedo Boro akhei aphan ST Hill kepiji alam Union Minister Jual Oram pen kapangdak along chedondun thekthe pusi ASDC, KSA lapen KNCA asongja atum pachetak alo pen KAT News along birta nangpale. Boro akhei ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao along kedo barim akhei kali, kevangmi akhei, thoi mate plain along kaboche akhei, kachingthurtang akhei, Sixth Schedule keseng ahut ta Boro akhei pen kekacherap ave pusi pachetak alo along sonthom asongja atum ningje. Boro alamdon kachetok ahut ta Karbi Anglong lapen Dima Hasao akhei aphan keparjuje. Lasi prapjin pen Boro alamdon along kedo class nerkep aphar ingthan nangpo puta songja atum kehang pado. Non malomso apor aphan birta amo tonpon-ik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhinam upi puthot birta along vangthulo. Ingdeng kep Hamren Press Club amang kethek arni Hamren Press Ali Training Hall along ali racham pen katalon Importance of Media pu athepi enponsi prekjam hamphang asong, rong asar, dhorom asong lapen lo charli asong asongja apo atum chetongdunsi kachethan chimungpon pado. Adap porphai 11 apor pen Hamren Press Club amaiphu Rongbong Terang pen mei chepahemphuponsi mei along thekar arnivang achapbang Longsing Teron alhi sarpo aman pen chetongdun. Mei along phapangjang alhi aman pen pherangke Biren Enghi lapen MLA barim Tuliram Terang atum chetongdun. Mei kepha alamthe chunbang Sarkuripo Rongpi pen ajok than pachini pon. Laso aphi Hamren Press Club ningkan 10 kechok aphurkimo Hundor Kro pensi than pajir ponlo. Kachetongdun alohi atum pen ajobai along media lapen rat atum angbong kacherap nangji akenangsot pu alamthe than pajirmi pon. Det longri pachingthur nangji pulote kechengsi ke media pen kacherap kedover ke kenangsot pusi Thekar arnivang achapbang Longsing Teron pen mei along than pachini pon. Lasi rat atum kadokave ta media aputhak klardak pen chini pame nangji puta ningje ponthu. Media lake fourth pillar pu alamthe en ponsi MLA barim Holiram Terang penta det longri mesen kacheja along media akenangsot pu lamthe jai pon. Bokolia Karbi Lammet Amei aro aphan karlitang Bonglong Terang karli arni kachikimo asai kepachun ponji aphan arpu kepek. Arpu kepek ateng pen Bokolia Karbi Lammet Amei aro atum Bokolia PHE IB along Paipai 11 arni adap porphai 8 apor pen kachikimo asai mesen pen kepachunji aphan lamthe cheparai pon abirta KAT News along birta nangpale. Kevangji Paipai niphai 17 arni Lammetpo Bonglong Terang karli arni along pachetongdunsi Bokolia United Karbi Club ahem along kachikimo asai pado ponpo. Lapen ke labangso amei along Den Arong, Dokmoka, Phuloni lapen Howraghat Karbi Lammet Amei aro atum pen anparta akaprek kaprek atum penta kachetongdunpetji aphan Karbi Lammet Amei tiripi konchunbang Kamsing Hanse pen mei along pachini. Bonglong Terang karli arni pen pachetongdunsi hirjir kachepate sitame pado ponji. Lasi kadokave arat ta bangso asai along cherap chetodun pen mesen pen kachikimo asai kepachunji aphan ta KLA tiripi amei akonchunbang Hanse pen pachini ponthu pusi Karbi Lammet Amei Bokolia aro achunbang pen pachini. Karbi Prime Time along lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.